ibá TikTok salaibo. Haddé loiyé de? Haddé? Hé? Uzuror hosúri. Onorá théngot dóri maf sai, maf sai, ek lombor hosúri zamair. Kiyá? Tor karon ki? Bouwore zodi mobail hoddúr dur añár bou diya foijjé diyó, ze bouwottu din asé dóile, Allar dhor asé dóile, bouwore tas mobail de baza nai. Ze bouwo asé nai? Zamai Malaysia, zamai Malaysia bidecót asé, kintu 10 bosór óiye, kintu dhákor maincé uddá no de, éilla gorí solodde nai? Bidecór mazé zamai, diyoror muúntu uddá no za. Kintu héilla ódde óile alhamdulillah, tui bidec tákileyó honó rohom rasta asé. Kintu ze bouwore zodi rakí no farodde óile tui bidecór mazé ek mac tákibar ki nai? Ejazot nai. Yaiyo, bouwor hañsé mobail do baza nai, bouwor hañsé tas do baza nai. Kintu ze bouwe diyar rai no fare, ze bouwe tas mobail dile guná goribo, TikTokor gan saibo, Facebookottu gan saibo, YouTubeottu gan saibo, nathok saibo, hé bouwore mobail no dis, no dis, tor thíkana jahannam. Kiyá? Bouwore hóraf goijjí de hone? Aññí goijjí. Hé hísabe bouwe zodi sola thík ódde óile de, sola besal óile de no dis, kiyá? Hé bou ibá óilde madarasa, madarasa, madarasa. Bou zodi betella kutella mobail saladde óile, bou mattú, ibá fuaindor ki? Bou fuaindor ki? Ma. Fuaindor ki? Ma. Toi ma zodi betella kutella gan sa, mobail sala, kuttuli di sa, fuainde loi cíkibo? Fuain dindar óibo né bodkar óibo? Dindar óibo né bodkar óibo? Hé hísabe bái, hétolla góror mazé, añárar góror mazé gozob, diyan boro boro gozob asé. Ekkán óilde añárar góror mazé mobailor golonor karone Kuran fora giyói. Ki fora giyói? Ki fora giyói? E mobailor gan saite saite 12ta baze, baade ontu fozoror namaz no fore. Biludi baade fore. Dui lomboror mazé añárar beçiyaindóre ói ze rastagháre agagura duñrai tahajjud fora giyói. Hoó giyói? Hoó giyói? E mobailor gozobor karone Kurano céc, tahajjudo céc. Age decót táite Kuran telawot accíl, tahajjud accíl, mobailor gozob no accíl de hétolla. Ki no accíl de? Mobailor gozob. Hétolla bái, onora zará asó, aijjó óite Allar hañsé wada goró, toba goró. Allah Kuranot hoiyé, ó bonda, tui zodi ki gorós? إلا من تاب. Zodi toba gorós, وآمن, abar zodi toba gorí zodi bála ói giyói de óile, zodi bála amol gorós de óile, ó bonda, añí tore ki goijjum? Hé? Tui zodi ki gorós? Toba gorí zodi bála ói zos goi, ó bonda, yar fore za guná goijjós, hín beggúnore ki hoiyé Allah? يبدل الله سيئاتهم حسنات. Añí zedún guná goijjós, hínore sóab loi bodoli dim. Alhamdulillah bolen. Hé hísabe añára to beggún gunágar. Añára beggún ki? Aiccí de añára beggún ki? Gunágar. Gunár gaththí loi añára Allar Baitullar mazé goillí goi. Bái, hé hísabe hás gorí fordar bútore maa boinain, añí onora beggúnor théngot dóri maf sai, zará añár maikor awaz fúnor, zarár hañsé awaz zar, ó maa boinain, mobailor zedún asé, betella kutella za asé, iíne nizoreyó dóngco goríbo, fuaindoreyó dóngco goríbo, sonsaror zindigireyó dóngco goríbo, lasot to añárar iman sára ni zaibo. Hétolla mobailor ganoré delete gorí diyóre, mobailor mazé Kuran dhúka, mobailor mazé bála bála alemor audio mazé waz dhúka, kerat dhúka, solomboror boyan dhúka, mobailor mazé bála jinis, zin sailé, zin fúnile, añáttu tahajjudor monot uçíbo, Kuranor monot uçíbo, zikiror monot uçíbo, koboror dhor aibo, hín saiba, oinno gún no saiba. Hás gorí zará báiyain eçé aiccó, sai át tulo sai, aijjó zodi Kuran foriba de ítara, faribó to incállah. Kuran foriyum to. Allah añára har fottí ek din Kuran telawot goríbolla. Fottí din no faille, sáftai ekbar óileyo tahajjud foriyóre hañdibolla Allah kobul gorí louk. اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beggín istigfar gorí. Malik, ó doyar sagor, Allah, añár gunár zuna zai, añár dhain saidottu bam saidot dini dhagottún nai. Ó Allah, añár fuar gaar mazé beimanor restail, añár bouwor gaar mazé beimanor restail, añár zerfar gaar mazé beimanor restail, Kuran nai, tahajjud nai. Ze thaimor mazé tui dhak maros, ألا من مستغفر فأغفر له. Ze thaimor mazé dhak maror, ó holizar banda amar, asone gunagar asami, maf gorí dibálla aiccí. En thaimor mazé raitor 1ta 2ta bazé. Bol kéla sai duanottú ai gúm zai, tahajjud nai de nai, fozoror nomazor suzuk nai. Ó Allah, tui añáráre sailé faribí hedayotor malik. Ó Rahman, doyar bandar. Hozorot Umarore hedayot di lidar banaiyó de Allah. Hozorot Abu Sufyan rodiyallahu anhure lidar banaiyó de Allah. Hozorot Usman bin Talha rodiyallahu anhure lidar banaiyó de Allah. Tui rahmotor házaro ruza maf gorí diyós. Añára guná goijjí dé ri. Tui zodi dhekka mari félaiya dos, añárattú zaibar honó doroza nai. Ó Allah, tui añáráre zodi gunagar goi duniyait Ruáingga hoi dhekka marer, bacá añárattú kiccú nai. Tui zodi dhekka mari félai dos, ar honó doroza nai. Ó Allah, tui Allah, tui bade añárattú kiyé nai. توبوا إلى الله توبة نصوحا. خلقتني وأنا عبدك، لا إله إلا أنت. Ó Allah, añárar zibonor guná maf gorí de Allah. Fura duniyar musolmanor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, zodi biyari ma górot asé, ítarar hoctó far, cófa gorí de Allah. Hamel ola bacca feçot asé de ma boinain daiba asanor sáte alazi gorí de Allah. Hospitalor mazé hodún báiyain boinain dor forar, cófa gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí añár sasa Imam Husain. Ó Allah, añár name nam Hozrot Imam Husain rodiyallahu anhur name nam. Añár sasa Imam Husainor, ó Allah, usilai Kurani mahfil. Ó Allah, ó Allah, ekzon sasa Soyidullah, ar ek bái Muhammad Nur, ó Allah, ar ek bái Abu Taleb, ar uggwá Yasir Arafat. Ó Allah, ó Allah, tarare ettefak, ettehad bebosta gorí de Allah. Ó Allah, uggwá Abul Afa buli nam. Ó Allah, Abul Afa, Yasir Arafat, Abu Taleb, Muhammad Nur, Soyidullah bái. Ó Allah, héçe kessú forbacot, bidecot, ar kessú górot asé. Ó Allah, hás gorí zará forbacot, Soyidullah bái, Muhammad Nur, bifod afottú hefazot goris Allah. Ó Allah, zedún forbacor mazé, ó kolima wala bái boin, dinot óile gamor fura furi ham gore, raitta gúm zaibar zaga nai. Ó Allah, tui asan gorí de Allah. Ó holizar forbaci bái, ó adoror kolima wala bái boin. Ó Allah, Malaysiar mazé Saudi Arab sali obosta, Malaysia sali obosta, hás gorí Malaysiat dina din bor gamor fura felai ham gorí, házir no óile bát ranibar suzuk nai. Tákibar zaga nai, ó huzur, ki guná goijjí de. Arkanor mazé cánti no far, Mog zalemor karone. Baci furi Malaysia ailam, eçe yó cánti nai. Rodor gamor fura felai ham gorí, dóra háile ziyolot. Ó Allah, Hás gorí zedún farbacót Malaysia, ziyól hánor mazé dóri niyói. Ó Allah, sorkar bahádur, sorkarre hedayot di, dilor mazé rahám, rahám golai di, asán gorí de Allah. Ó Allah, házar fuain guzorer baba nái. Házar bibi rasta gáñçe guzorer zamai nái. Házar zamai guzorer bibi nái. Házar fuain guzorer bafma nái. Bifodot ziyól hána zedún asé, hálasi gorí de Allah. Arkanor mazé zedún zalemor zulumot asé, kudurotor át di hefazot gor Allah. Folostinor musolmanore tui gaibottú nosorot bebosta gorí de Allah. Ó holizar Iran, Iran. Ó Allah, Iranor fouzore jongo Bodoror moton kuwot bebosta gorí de Allah. Ó Allah, Iranor asmanottú modot bebosta gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor zedún mujahed eçe asé, Arkanot asé, bair decot asé, fottí mujahedore imanor kuwot bebosta gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútore insa, hasorot, ohonkar bair gorí felai, añára hono gurup nai, gurup nai, beggín kolima wala bái. Ó Allah, añára beggín kolima wala bái. Sina sina buk bazai ek gurup ek dol banai Arkanolla toiyar gorí de Allah. Zara Arkanot asé, eçe asé, ki ki laibo asmanottú bebosta gorí de Allah. Ó holizar Arkan, ó holizar buru Arkan, ó holizar Arkan, holizar Arkan, Arkan. Ó holizar amar dec, no zani tore hotte bai. Ó Allah, tor Baitullar mazé toba gorir, zibone guná gorbo na. Añárare maf gorí de Allah. Añárar Arkan azad gorí de Allah. Zalemore dóngco gorí de Allah. Ó Allah, mujahedore bizoy gorí de Allah. Ó Allah, hodún añárar ma boinain zalemor átot asé. Mog bagi át dótte rone, ma boinaindore Mog bagi agat gorédde rone. Ó Allah, tarár bútore tor Kuran asé de rone. Tarár zubane tore dhak mare de rone, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Endilla endilla ma boinaindore beimane át dótte tui zage tákis Allah. Ó asmanor malik, zominor malik. 16 lak Ruáingare boiçar mazé hába faredde malik. Daruga sára gecor thangi foóñsa faredde Allah. Tui saile faribi, tottú samanor furon nai. Ki ki laibo mujahedolla bebosta gorí de Allah. Añára beggúnore mujahed banai de Allah. Góre góre mujahed toiyar gorí de Allah. Ó Allah, añí ki guná goijjí de nize no zani. اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. Ó Allah, añí manúic zonore Arkanolla mujahed banai de Allah. Ó Allah, Busidó Rasidó 70 mambara fattór gila maa boinaindore zulum goijjé de, irar bodola lebolla bebosta añárare gorí de Allah. Ó Allah, tor hañsé touba gorír, añárar mobailottú guná bair gorí de Allah. Mobailottú guná bair gorí de Allah. Añárar górottú guná bair gorí de Allah. Añárar mobailore Kuran wala, 6 lombor wala, añárar mobailore, ó Allah, Kuran wala mobail banai de Allah. Añárar fuaindore dindar banai de Allah. Maa boinaindore pordawala banai de Allah. Añárar góttun gibotor guná, TikTokor guná, Facebookor guná, ó Allah, mobailor guná, añárar górottú bair gorí félai, Kuranor awaz, tahajjudor handa salu gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí maa boinainde no buzé, ó holizar maa boin. E koboror mazé mobail no zaibo. E koboror mazé cunar hambul haru siyol no zaibo. Anti nottul no zaibo. E koboror mazé fetir wansat no zaibo. Sada ekkán hor berai lenda gorí zoror mazé sibi dóri koborot dibo. Holizar zamai no zaibo. Adoror zamai no zaibo. Baba fuzi no zaibo. Ó holizar kemforor maa boin, hara sale mobailot guná goros, hara sale TikTokot guná goros, hara sale Facebookot guná goros, hara sale wifi solai solai guná goros, MB bori guná goros. E mobail fuare no zaibo, fuare no zaibo. Aijja óite mobailor guná delete gorí di Kuranor awaz cúru goró, hañdó, hañdó. Ó Allah, tui añárar maa boinaindore hañdoiya banai de Allah. Añárar maa boinaindore Kuran foroiya banai de Allah. Zamai ki jinis buziyóre, zamair hédmot gorí gorí jonnot loibolla toufik de Allah. Añárar zindigire Allah Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zindigi banai de Allah. Ó Allah, zibone ekbar, ó Allah, tor Baitullah zai saitam, Hajar Aswad summa ditam, ó Taifor moidan Modina zai tor Rosulore salam ditam, ekbar óile kobul gorí lo Allah. Ó Allah, aijja óite fañs wokto nomaz, ó Allah, Kuran telawot, tahajjud wala hañdoiya banai de Allah. Añárar dilor bútottún, ó Allah, holizar bútottún Brazil, Arjentinar beimanor, munafekor, Kuranor ducmonor muhabbot bair gorí felai Rosul, Abu Bokor, Usman, Umar, Ali roziyallahu ajmain, Rosul edde sahaba keramor muhabbot dizen torika wala banai de Allah. Ó Allah, hás gorí añár zaza Imam Husenor, ó Allah, Kuranor mahfil, ó Allah, añár zaza Sohidullah, ó Allah, Muhammad Nuror e mahfil iyanore nejator usila banai, fura ummotor zoriya banai kobul gorí lo Allah. Añára beggúnore cóitanor duattún basai, ó Allah, moutor ottór mazé nomazor obostát, Kuran forar obostát, tahajjudor obostát, zikiror obostát, ó Allah, tui razi ódde obostár mazé, ó Allah, molokul moutore di feçai zari gorí dis, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, Allahumma amin, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, añár duara honikka zodi hoctó fo, añí onora beggúnottú maf sai, íñsa gorí hoiyí de no, hoijja di hoiyí de no, ekmatro hoiyí de, nize jahannamottú basibálla, Ummot jahannamottú basibálla hoiyé dé, hás gorí maf gorí diban tó, incállah. Hé hísabe bái, añí onoráre hoiyé dé, ér bútore aijjó óite zin goríba gorí, mobail lok di félai, 10 minit farim tó, incállah. Fañswakto nomaz san foriyum, hoddúr huzur ekka bol kéla sar. Saiyó baza nai, uzon no diba, hedres no gat diba, hárahári no diba, ar zone hosto no diba, ba fojor nomaz san jomator sáte foriba, ecar nomaz foriba, górot zai bouwore